So guys, back to my YouTube channel. To guys, moi ekta kotha kobole ase. Hoile bi moi na, kitia bi moi YouTube te monetization paise koile bi na, hoile bi moi to help kuribole ase, aro helping laga video khan banabole ase. Kile koise koile to, moi laga YouTube channel te ma laga video khan dali ase na. Hoile bi moi laga ma nishina nai ase. Kile koise koile to, hoile bi tai khan to ki koribo, upai nai. Chokra khan bi ama khan ke khedai di ase na. To etu nimite hoile bi moi tu kitia bi monetization paise koile bi na, YouTube laga poisa para kiba manu khan ke di dibole ase. To etu moi laga bhabna tu ase. To apni khan moi laga long video khan dikhi bi, hoile bi moi tu kitia bi moi ekta kotha kobole ase apni khan ke. Guys, apni khan jiman pare share kori dibi. Hoile bi moi laga YouTube te to saise to, saise wala video khan dali ase, short video khan. To apni khan jiman pare moi laga YouTube video to share kori dibi. Kiba moi to helping laga video banabole na bishi mon jai ase. Helping laga video khan banabole to bishi mon jai ase. To apni khan jiman pare share koribi. Hoile bi keneka help koribole ase na. Moi laga etia to poisa nai. Ki koribo? Moi to kam kori kena kha laga manu ase. To ajikali to monetization paise koile to, YouTube laga poisa paise koile to, moi to kunba manu ke moi helping video banai kena dibo thakise aro help koribo thakise na. To guys, apni khan jiman pare share kori dibi video tu.